Today is the 31st of April. I am on Qumbu, umhlaba wakuQumbu. I will be here until the 4th. This is a shout out to everyone out there to say I wish you a happy Easter. Everyone on my channel, thank you very much for pushing with me. Thank you very much for tuning in. All the times the channel is growing, in leap and bounds. And I honestly never expected to have grown so much in such a short space of time. I want to encourage everyone that is on a spiritual journey, some kind of a spiritual journey. I want to say to all of you, I wish you all the luck you need. I wish you all the best. I wish you access all that you require for your health, for your callings, those that will be answering their callings. I wish you all the best. May you be led to good hands that will be able to take care of you and heal you. May we find the peace and solace that we seek in our lives. May we find the strength required of us to take our homes to the next level. Imisamo yasemakhaya yethu mayiphile. Masisondele emthonyameni sisebenza amatyala asemakhaya. Ndilapha nje imfukamo yekhaya kwilali kuQumbu manditsho. Imfukamo yekhaya lityala lelinye lamatyala kusetyenzwa ukhokhokazi udadewabo. Ndithi ke kuwo wonke amakhaya namatyala chunce mnde masilungiseni bethu na ukuze kaloku amandla siwadingayo kubantu abadala siwafumane ngokuthi nathi siyabalungiselela, ngokuthi nathi siyasabela xa bethetha. Ndizama ukuthi it is not easy, it's not an easy journey for anyone. Look where I am. This has become my life. This has become, a center of what I do for many homes, many families. And as you can imagine, I'm sure you can see, I am by some river. The terrain is really not so good, especially for a big bodied person like me. Kuyakengeleka, ziyehla indlela ukuzapha. Iyehla indlela eza kule ndawo. Ifuna umuntu athi ngcembe. Nangoku ndinovala ngoba ukwehla kwethu bekugevezela amadolo. Ndinethemba ukuba kwaba bhetere ukunyuka. Kodwa inoba iyawundithatha into phaa kwi-2 hours unyukela ngaphesheya ngoba imoto ayikwazi uzofika kule ndawo. Ndizama ukuthi kuyanyamezelwa bethu na. Akho ndintle, akho ndilula. Abo bathi obu bugqirha uyabuleqa. Yintoni ongabe uyayileqa? Uleqa uhleli nje wena ukhempile you understand? Abanye abantwana are having fun hiking for fun. Kodwa wena uzaba ngumsebenzi wakho lo ukuhamba unyanga amakhaya uzincame. I will be absent from home during the Easter. My children won't have my company because kaloku lixesha i-chance abantu abayifumanayo ii-holidays ezifana nezi ze-Easters, yi-chance yabantu ukuthi bakwazi ukusebenza.
ngoba bafumana iholideyi emsebenzini. Ithi ke loo nto leyo awukwazi ukuthi wena hayi mna ndisebenzile istafu. Ndizama ukuthi ke kuyanyamezelwa, indlela ayilulanga, indlela ayintlanga, kodwa umvuzo uba khona ekugqibeleni, impumelelo iba khona ekugqibeleni. Ndiva kamandi, ukhaphukhaphu kakhulu umsebenzi weli khaya, nekhaya likhaya elizothileyo. Lindinika ithemba loba into endiyizeleyo ngokwenene nangokwenyaniso siza kuyizuza. Yeah, so for now that's all. Ndizawucela indlela ke ngoku nam ndinduluke ndikwazi ukuqabela iqhina eli. I want to say thank you very much. Keep on subscribing. Please share the videos and watch more, especially now that the adverts are gone. I will sort out the address issue. I'll verify myself so that I get the ads back, because that's how I get paid. But have fun so far. Yeah, thank you very much. Bye.